This station is now the ultimate power in the universe. Assalamualaikum, Maida. My style is impetuous, my defense is impregnable, and I'm just ferocious. I want your heart, I want to eat his children. Praise be to Allah. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast, podcast nomor 1 di Sabah, hosted by Ricardo, Kenny and Faizal. Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh Kinamas Auto Beaufort. Ya, hubungi mereka di 016-803-2368 dan boleh private message diorang jugalah di Kenapa anda sebut PM sudah? nanti kamu cakap PM tepi. Di Facebook, Instagram Kinamas Auto. Untuk mengetahui dengan lebih lanjut lagi, terus ke www.kinabalapodcast.com. www. Okay, on to the show. 3 lelaki, 2 bapa, 1 bujang. Podcast pertama paling di tiada kurang. Di Sabah nombor 1 yang lain boleh pulang. Info terkini tajuk best paling mana. Si Kado botak janggut lebat tiada lawan. Kenny ketawa boleh sampai pecah syawak. Si Faizal pula bagi pancaan lipat awak. Kami training, kami ranking, jom jadi kawan. Dari yang dekat mari sini jangan jauh. Volume kasih up, kasih gempa baru jago. Jokes kami cool, lawak masuk cool. Kadang kami carut sama macam 3 Abdul. Come on everybody, let's move to the beat. Crack the volume up, dengar podcast tidak stupid. Jangan jauh, mari kami bau. Ciao, bella ciao, ciao, bella ciao. Selamat kembali ke podcast nombor 1 di Sabah. Saya Ricardo. Dan saya Kenny. Dan saya Ricardo. Dan saya Kenny. Kira ulang. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Dan kami masih lagi bersama dengan Tuan Android Sadian berkongsi cerita tentang manfaat mengetahui tentang bukan isu ni, tentang subjek inilah. Ya, tentang subjek iaitu inilah. mengenali jin lah. Kira kau selamat lah. Aku stuck sikit supaya tidak tersilap kata lah. Kita dengan respect lah. Yes, di alam sini dan di alam sana. Wah, takutnya. Ya, saya. Tapi kita sebenarnya Tuan, saya mau tanya Tuan Android, adakah kita perlu takut kepada mereka Tuan? Kita perlu takut melakukan ataupun menunjukkan akhlak yang tidak baik. Okey. I see. Maksudnya Jangan disrespect diorang lah. yalah, Gitu. maksudnya sebagai manusia kita kena tunjukkan akhlak yang lebih baik berbanding mereka. Okey. Sikap yang lebih baik. Contoh yang lebih baik. okey. Gitu. Jadi takut buat salah bagus. Oh. Bukan takut maksudnya dikacau atau dikacau ataupun seolah-olah menganggap mereka pengganggu. superior. Oh, begitu. Sebab kita sudah bagi tahu yang manusia ni ada kehebatannya berbanding jin kan. Okey. Tuan, saya mau cerita pasal kalau kekuatan dan sebagainya. Sebab banyak benda berlaku ni yang menggunakan jin sebagai medium untuk kaya ataupun medium untuk menjadi perubatan dan sebagainya. Saya tidak tahu macam mana. Kalau dulu-dulu kita ada bobolian dan kita tidak salahkan juga zaman-zaman dahulu hospital tiada ataupun jauh dan membuatkan mereka menggunakan medium seperti ini. Dan saya mau cerita saya punya pengalaman Tuan pasal medium ni. Ini bobolian lah. Masa saya kecil dulu, saya punya nenek ni dia panggil lah, dia mau kasih bagi experience kepada cucu dorang ni, termasuk saya lah. Jadi masa tu macam diorang sakit-sakit selalu lah, inilah macam ada rasa inilah. Jadi diorang panggil bobolian ni. At the same time macam bukanlah sepenuhnya bilang untuk baik dan sebagainya, tapi mau kasih experience cucu-cucu diorang lah. So apa yang berlaku adalah diorang bukan diorang, saya punya late grandmother ni, dia panggil ni bobolian datang ke rumah dan dia ni perempuan, dia ada benda-benda yang dia pegang macam tembaga-tembaga dan dia macam rantai-rantai, dia macam lonceng-lonceng betul. Dan kira macam ini barang dia tekur-tekur lah, dia kasih bunyi-bunyi lah, dia kasih bunyi-bunyi dan everything. Kring. Masuk dia pas isap rokok kirai. Dia pegang itu sarung dia masuk dalam sarung, dalam asap-asap dia ni, dia keluar Tuan, suara dia berubah Tuan, suara lelaki. So suara dia jadi lelaki, dia ni perempuan, memang berumur sudah saya rasa dalam 70-an lah. Dan sekarang kita sangat susah untuk dapat bobolian dan juga bobohizan lah orang bilang sekarang. Dan dia bilang, kalau kamu ada soalan nanti kamu tanya, dia bilang sebelum dia jadi.
Bila dia masuk tuh, jadi nenek saya ni relax buat sigo, bercerita sama dia. Kami di tepi semua macam takut. Dan saya kira-kira macam saya pergi cuba mau bertanya lah. Dia tengok saya, mata dia tajam. Nakurala dia bilang. Atau numanu, lebih kurang apa kau mau? Kenapa itu dia bilang, lebih kurang gitulah. Saya pun jadi terkejut. Sore sudah jadi lelaki, kami pun kita tidak tahu apa yang berlaku sebenarnya. Dia bukan Islam dan kita punya nenek saya memang Islam tapi diislamkan lah. Dan kira masih daif dari segi orang bilang agama-agama inilah. So saya rasa Tuan pun pernah mengikuti dan juga mungkin dari kecil dulu ada juga keluarga-keluarga ataupun yang pernah nampak. Apa Tuan punya pendapat tentang medium yang bobolian ni? Oke, itu boleh berlaku. Antara kawan saya pun Sami, ada kawan saya juga yang Sami, dukun. Saya paham tuh, yang dia lonceng, dia tukul itu signal antara mereka supaya datang lah. Macam kalau kita pakai handphone lah, WhatsApp kan, datang. Tidak masalah itu kaidah, pengkaidaan kan. I see. Methods. Dan saya tidak masalah dengan bobolian. Orang bobolian ini baik-baik. Betul. Tinggal sedikit bobolian di negeri kita nih. Ya betul. Makin pupus. Tapi kalau ada, boleh tanya mereka siapa Tuhan. Niscaya mereka akan Jawab. beriman dengan Tuhan yang satu. Betul. Tuhan orang bobolian ini saya respect juga. Oke. Tentang kemampuan, ya memang mampu. Boleh melakukan apa dengan izin Allah. Tapi seperti yang saya beritahu tadi, kalau mau lebih kuat, gunalah yang contohnya seperti yang manusia yang Seperti kisah Nabi kisah Sulaiman Nabi tu. Sulaiman tuh. I see. Okey, bercerita sama pasal tu Tuan. Ini pasal Saka lah. Ini Saka ni Ini wow, dorang bilang Rosma pun pakai Saka, saya pun dah tahulah. Itu banyak orang cakap kan. Ada Saka ni dorang bilang kalau ikut betul lebih kepada kecantikan, lebih kepada Kekuatan badan. batin ke orang nampak dari jauh pun orang rasa respect dan sebagainya. Dan saya tidak tahu bentuk dia macam mana. Adakah dia seperti tulang dimasukkan di badan ke ataupun jarum? Exoskeleton. I don't know man. Kulit sotong tulang sotong dimasukkan di badan. We don't know macam mana apa ceritanya. Mungkin Tuan Andor ada pengalaman sekitar. Adakah dia jin juga kah atau macam mana ni? Apa bentuk Saka ni sebenarnya? Apa guna dia ni Tuan? Itu pun jin juga tuh. Yang dicucuk barang jarum, tiada apa-apa dengan jarum itu. Tapi yang ikut itu, yang diikutkan, yang diarahkan ikut itu yang penting tuh. Damping tuh. Dan pendamping itu. Oke. Saka itu adalah istilah kita lah di Malaysia. Yaitu perjanjian yang melibatkan jin lah, perjanjian. Perjanjian yang diatur oleh misalnya oleh Bomo, tempat kita meminta bantuan itu kan. Biasanya Saka ini yang turun-temurun sebab itulah perjanjiannya. Untuk makluman, kita jangan salahkan jin. Sekali lagi jangan salahkan jin. So dia diminta. Dia diminta dan jin ini seperti yang saya beritahu tadi, masyarakat mereka ini persaingan sengit untuk berebut makanan, tempat tinggal dan sebagainya. Tentulah mereka ini seronok kalau Di offer ada kerja. Peluang pekerjaan. pekerjaan dan makan terjamin, tidak payah berebut. Jadi itulah biasanya orang yang minta jin ini, Saka ini, sudah buat perjanjian yang dia akan bagi makan dan sebagainya. Dia lah. mengikut perjanjian kan. Dan tempo kontrak panjang. Meninggal dia akan transfer. Wow. Dan diterima oleh keturunan, oleh yang menerima manusia tadi itu. Agreement lah. Dan oleh sebab dia perjanjian, seperti juga perjanjian jual beli ataupun sewa beli, hire purchase. Ya, kena ikut perjanjian itulah. Boleh dibatalkan kalau dengan persetujuan kedua belah pihak atau yang sepihak yang berkepentingan. So maksudnya Tuan, ni Saka ni dia tidak kira lah apa bentuknya, tapi sebenarnya yang penting tu adalah pendamping tu lah. Pendamping tu. Saya mau share satu cerita Tuan. Okey, ini berlaku dengan secara directnya kakak saya sendiri. Kakak saya nurse. Sekarang dia sudah jadi sister lah. So Tanya. ya, so apa yang berlaku adalah
Diorang ni bagian anesthesia. So dia anestetik lah, dia kena bius lah kalau kita bius, kan. tahan sakit lah. So apabila dia mau bius ni benda ni, dia try itu jarum bingkok. Ui. Itu jarum bingkok. Dia cucuk. Ini perempuan yalah cucuk itu jarum bingkok. Lepas tu dia suruh kawan dia. So kawan dia ni patah. Ketiga sudah masih tak dapat. Jadi ini so called datin lah. Dia memang perempuan dan datin lah. Dia cakap tak boleh masuk tak load dia cakap. Tak load. Itulah dia cakap kan. Iyalah puan sekejap kami panggil kami punya ni dulu superior kami untuk datang gini. Tak apa kejap korang kejap tunggu dia bilang ini datin. Dia suruh tunggu. Dia suruh tunggu kejap Wan keluar kejap Wan dia bilang. Dia sebut on the spot. Dia sebut nama dia aduh ya Allah. Ada namanya. Dia bilang Wan keluar kejap Wan dia bilang. Diorang semua berlari yang tapi secara respect dong pelan-pelan lari. Apa tu? Nurse dah cuba try sekarang dia bilang. Senang masuk terus. Ui. So aku tak tahu itu apa. Diorang pun tak tahu apa itu. Tapi kalau dari segi pengamatan dan reading kita, ni datin dia ada saka. So saka tu dia suruh keluar dulu sekejap. Baru dia boleh tembus. Kau bayangkan tu. Itu cerita nombor 1 tuan Ken. Okay. Cerita nombor 2. Macam tadi cakap tuan dia ada perjanjian dan perjanjian ni perlu dikotakan, wajib. Itulah perjanjian dah kenapa diorang boleh bekerja sama kau selain kau kasih makan ke apa. Tapi perjanjian tu perlu diikut. So pertama adalah perlu diturunkan. So ini berlaku kepada perempuan juga, tidak tahulah datin ke apa. So apabila dia sakit, dia koma apa semua, dia nazak sudah. Tidak ada satu pun keluarga dia datang untuk mau tuntut dia ni, ataupun dia belum meninggal lagi. Tapi untuk mau tidak saudara datang. Padahal dia orang kaya. So tiada orang datang. Nurse mau cuba cari dia nombor telefon orang tiada mau angkat. Bila orang tahu saya dari hospital begini puan, kamu kenalkan dengan ni ahli keluarga tiada mau menuntut untuk mau tunggu dia datang, dia meninggalan. Selalu dia kalau meninggalkan dipanggil semua keluarga. Tiada keluarga datang. Tiada waris yang mau datang. Dan dalam masa yang sama dia makin nazak. Dia makin orang nurse sana, dresser semua nampakkan macam yang kenapa dia ni nak mau pergi. Dia mau mati lah, lebih kurang gitu kan. Sekali rupanya dia perlu turunkan juga. Dalam masa yang sama nurse itu ada satu nurse datang. Dia otomatik terpegang satu tempat lah, mungkin kaki ke ibu jari ke something. Oh damn. Dia mau cek saja. Terturun sama dia. Secara tidak sengajanya lah. Dan dia terus meninggal dengan mudah. Tapi apa jadi itu nurse? Okey, cerita pasal tu nurse saya tak tahu apa berlaku seterusnya. Tapi yang saya tahu, yang saya dengar selepas itu macam dia dalam susah lah. Sebab dia tak tahu apa yang berlaku sama dia. So apabila dia pergi berjumpa berubat semua, dia orang cakap ada jin yang ikut kau ni. Dia bilang, dia ceritakan orang itu bomo ataupun itu Darul Shifa kah ataupun yang mengubat ini, tidak tahu. Dia dapat tahu yang sebenarnya kau ada diturunkan ni. Saya tidak pakai saka, saya tidak gini. Dia bilang gitu. Baru dia orang teringat pasal itu yang sakit tu, yang nazar. So saya tak tahu apa cerita selepas tu lah. Cuma itu sharing yang yang saya dapat share. Ada 2 cerita, satu yang betul-betul direct, satu tu cerita daripada producer sebenarnya. Yang tu cerita yang kedua. Wah, kick. What is your take about that, man? So tuan cerita pasal jin ni. Apabila diorang buat begitu, diorang ni jin ni, diorang yang jin baiklah. Diorang Allah ni tetap diorang punya yang disembah dan satu lah. Ada yang sudah sesat ni, diorang tidak ingin apa orang bilang kepada Allah. Jadi yang ikut-ikut saka tu diorang baik atau tidak, macam mana tu tuan? Okey, dikatakan saka tu bila dalam agreement itu jelas ada turun-temurun. Okey. Kalau setakat pakai tangkal untuk sendiri-sendiri saja, itu boleh buang. Itu tidak dianggap saka. Okey. Itu maksud saka lah yang kita maksudkan. Ya, betul. Alright. Macam case yang kedua tadi, biasanya dia tidak akan, jin ini pun berdisiplin juga. Dia ikut perjanjian juga. Dia tidak akan transfer kalau tidak kena mengena. Oh, begitu. Jadi kemungkinan dia ada beberapa situasi di mana sama ada keluarga dia sambut dengan lafaz sambut itu boleh. Okey. Satu lagi, kalau tiada pun
mungkin dalam perjanjian awal-awal tuh Aha. dia boleh memilih siapa-siapa saja anak, ahli keluarga tanpa ada yang macam oke saya terima, tidak oke. perlu. Tanpa ada akad. Mungkin perjanjian mereka ketika itu Ya. yang penting anak buah, keluarga. Oke. Dan biasanya kalau yang begitu jin Sakani akan memilih mana-mana ahli keluarganya yang perawakannya hampir sama seperti yang pemegang pertama tuh. Oh, I see. Kalau berjanggut dia akan cari anak yang berjanggut misalnya contoh. Alamak. Jenis-jenis begitu. Kira kau ada janggut Terus bisa besok potong Contoh. Oke. Contoh. Sebab ini ada pernah berlaku case begini nih. Oke. Ada satu pernah berlaku case. Saya tidak sebut nama tempat. Oke. Ini dia budak lagi ketika itu dia kalau datang masakan dia pandai berpusing kepala dia kan. 36 Huyo. 360. Jadi setelah dikaji Saka lah, tapi bukan melalui yang dia sambut, tapi bila disiasat muka dia tuh bentuk badannya, muka perawakannya itu sama macam datonya. Jadi jin Saka itu transfer dia pilih yang itu. Begitu. Dia pilih. Ini macam tuan saya dulu. Aku ikut kau. Sesuai serasi. Jadi kita kena jelas tentang Sakane. Tidak spesinya secara rasmi menyambut. Oke. Dia boleh pilih juga berdasarkan kepada perjanjian. Kecuali dia bilang talian darah itu memang tadi dah dapat lah. I see. Menggelupo lah. Mungkin juga jin itu dengan syarat saya boleh pilih mana-mana, mungkin kan? mungkin dia setuju itulah. Itu pada Jadi jangan heran kalau dia transport, dia bukan transport suka-suka tuh. Dia memang saya rasa ada kaitan keluarga atau apa dekat atau jauh? Mungkin mungkin jauh ke apa kan? Mungkin kan? Jadi nurse tu sendiri pun tidak tahu lah kali kan? Dia tidak tahu. Banyak case yang begitu tidak tahu. Tapi jadi, okay. Untuk case yang Sakane ramai dalam masyarakat kita dianggap Sakane tidak boleh dirawat kan? Memang benar antara yang paling sukar di settle Saka lah. Sebab dia melibatkan perjanjian kan? Iya kan? Perjanjian. Betul. Tapi mengikut apa yang saya tahu dan saya dengar dan mengkaji beberapa case, ada juga case yang dapat diselesaikan. Tapi bukan oleh kaedah bomo dukun lah. Dia memang memerlukan orang-orang yang hebat lah, yang jin respect. Jin respect nih. Jin ini dia respect manusia. Ada manusia yang dia respect. Jadi orang yang mana-mana manusia yang dia respect ini, dia boleh negosiasi, dia boleh ikut cakap, dia boleh settle lah. Jadi dia boleh batalkan sendiri perjanjian itu. Dan kalau mau itulah kaedah penyelesaian Saka yang terbaik. Terbaik sebenarnya. Jadi siapa-siapa yang ada masalah itu cari orang-orang yang jin respect, yang bukan dukun. Dukun biasanya dia guna jin juga, jin dengan jin itu biasanya tidak dapat tuan. Yang tidak cukup tu ilmu kah tuan atau macam mana? Jin yang dia dumping tu tidak cukup besar. Dia nampak jin macam apa mau negotiate kalau sama kau gitu kan. Begitulah ya. Okey. Macam kita manusia lah. Iyalah kan. Katakan kita ada berhutang, saya tidak mampu bayar. Kan? Kenny kawan kamu respect Kenny. Kenny selotok kasihan lah apa-apa. Dia kasih lepas. Tuan boleh lepaskan saya dari hutang. Kan. Lebih kurang begitulah. Kalau begitu analoginya. perumpamaan analogi dia lebih kurang begitulah kan. Kalau guna penjahat untuk mengugut tuan makin lagi gitu. So maksudnya tuan, contohlah yang didamping tu lah di Saka tu. Tidak kira lah dia mungkin jin Islam ataupun jin Islam Islam tidak akan buat gitu kan. Jin Islam tidak akan bersubahat. I see. Dia tidak akan jadi Saka lah. Tidak akan menjadi yang untuk kasih kuan, untuk kasih lawan, kasih cantik. Tidak mungkin dia akan jadi. So, Rosma punya jin. Ini penting ini. Rosma punya jin. Sorry. Penting untuk kita tahu. Okay. Sebab ada juga kadang-kadang dia mengaku jin Islam kan. Ya. Tapi mengacau-ngacau itu kan. Dia menipu lah dia tuh. Pandai menipu yang juga. Yang betul-betul dikatakan jin beriman jin Islam tuh tidak akan berkomplot, tidak akan bersubahat. So maksudnya tuan, contohlah
contohlah si kita pok nama lah. Bukan nama sebenar lah begitu. Contoh si Rahima ni lah. Dia ada saka. Dia turunkan kepada Zubaidah lah anak dia. Zubaidah ni turunkan pula kepada Ramlah. Jadi Ramlah ni dia punya iman sudah kuat. Dia tidak mau sudah begini apa semua. Dia tidak percaya, bukan tidak percaya. Maksudnya dia tidak mau, dia mau putuskan. Apa dia perlu buat Tuan? Adakah dia, ini jin saka ni boleh dibuang kah? Boleh. Seperti yang begitu tadi, minta khidmat orang yang pandai dan boleh negotiate begitu. Dengan sebab biasanya yang pernah saya ikut kes-kes yang begitu kan, biasanya jin tersebut akan dididik, ditarbiyah, diajak masuk pada agama, ditazkirah. Tapi antara alasan biasanya mereka tidak mau, kan? Adalah pertama makan. Putus makanan dorang. Makan susah sana. Yang saya cerita tadi itu Ayalah, yang tadi itu kasta. mengikut pengakuan jin juga tuh. Putus basic needs dorang. Putus. Keperluan Bersaing dorang. balik kan. Tapi itu biasanya perawat akan tarbiyah ataupun dakwah mereka, jangan risau bila kamu sudah masuk Islam. Rezeki kamu akan datang begini. Amalkan ini surah-surah begini, kamu akan dapat rezeki yang melimpah, begitulah. Jadi dengan cara kesadaran itu, dia boleh batalkan perjanjian. Kan dia kan dia kan pihak yang lebih ada kuasa dalam perjanjian tuh. Dan ini adalah perjanjian ni itu cara rawatan yang terbaik kalau jumpa. Tapi masalahnya kita di mana kita mau cari lagi orang-orang yang begitu. Masalah yang juga yang boleh negotiate nih. Yang macam yalah. Kalau bilang Sabah ni adakah? Saya tidak berani cakap lah, mesti ada. Pasti masih ada. Sebab jin ini dia akan menagih nih kan. Apa bukti yang bila saya ikut cakap kamu akan dapat begini begitu. Jadi itu orang mesti boleh kasih tunjuk sesuatu di depan jin tuh. Mau assurance lah. Aku yang payakun tuh. Jadi maksudnya karena cari orang yang akan kun payakun. Wali-wali. Kita settle dengan orang. Jumpa orang-orang soleh lah. Begitu. Susah saya tidak merendahkan dukun bomo, tapi kemampuan mereka susah mau settlekan itu. Limited lah di sebab kawasan itu. orang bukan pakar bidang itu kan. Betul. Bukan pakar itu. Kira cari. Memang banyak itu sekarang, sebab nenek moyang kita dulu kan mau kerja kuat, mau cantik, mau panjang umur, kasihan cicit-cicit. Tapi jangan kita percaya yang dia tidak boleh diselesaikan. Dia masih boleh diselesaikan. Ada juga movie-movie ni, kau tahu lah movie-movie ni kadang-kadang dia tidak boleh gini lah, mesti diturunkan. Sebab ada kes-kes yang berjaya. Dan sebaiknya jangan pakai saka lah. Sebaiknya janganlah kan. Jangan. Tapi itulah, bukan salah dia orang. Kok minta? Dia orang berebut mau kan? Ada kepentingan di situ. Rupanya. So Ken, aku mau tanya kau, lepas kita punya perbualan dengan Tuan Handron ni, kalau ada hantu lah berdiri di tepi kau lah, di rumah kau lah, kau tak takut sudah lah kan? Sebab dia jin. Aku juga takut juga, sebab dia memang menakutkan. Tapi betul. stay di jalan, cakap sejalan. Oke, jangan kacau lah, begitu sejalan. Jangan kacau lah. Ini satu. Nanti saya lapor kamu dengan Ricardo gitu. Ini satu cara lagi. Oke Tuan, macam mana caranya? Kira bagi tips. Tip lah. Tips mengelak. Kalau emergency lah kan. Kadang-kadang ada histeria kah ataupun yang sakit kerasukan lah kan misalnya. Iya. Kalau sementara menunggu pakar datang. Setahu lah. Jangan kacau lah gitu kan. Nanti saya lapor kamu dengan Ustadz XYZ misalnya kan. Kalau memang Ustadz XYZ itu tengam-ngam hebat, dia memang akan respect, dia stay berhenti itu. Walaupun jin dia punya sifat begitu. Dia tahu. Sementara tunggulah yang datang, bolehlah bedil. Nanti contoh. Lepas tu. Kadang-kadang kita tunjukkan gambar orang-orang soleh. Dia respect juga. Jin ini dia ada sifat begitu. Dia kan sifat jin ini, dia kalau garang-garang betul, kalau sedih-sedih dia suka yang kontras Ben. Dia tidak akan tengah-tengah. Kalau dia baik dia
disiplin Iya, betul. betul itu. Ya, sebab banyak berlaku yang macam contoh lah, pernah kena di YouTube lah, dan ada cerita-cerita yang saya baca juga lah, yang ada kena kerasukan lah kan. Dia baca itu ini makin pula kuat. Dia makin kau baca makin pula dia, macam mungkin dia inilah tips dia, contoh macam tuan Dr. bagi tahu kan, antara dia kita coba tunjukkan gambar tu, saya report nanti kepada ini. So saya rasa kita boleh ambil itu tips juga. Jadi mungkin saya tidak pasti kenapa ayat-ayat suci itu dorang tambah lagi, dorang tidak takut pun, tapi saya tidak tahu tuan ada pandangan kan tuan? Ada. Kenapa berlaku begitu tu? Kadang-kadang dorang kita tidak nampak dorang kan. Bila dia tahu kita tidak nampak dorang boleh berlakon kan. Sebenarnya dorang kesakitan. Oh, tapi iya dia bilang, kan? begitu kan. Kesakitan tuh. Betul. Wayang. Ya, Wayang. kan? Ah, Tuan pernah sakit. Dia tuan pernah melalui benda begitu kan tuan? Di depan mata. nampak tuh. Oh ya. Takut pula. Dia bukan saya melihat orang ya. Saya ini suka belajar kan, memerhati kan. Dia biasanya dia bukan sebab dia tidak takut tuh, dia pura-pura aja. Dia takut juga tuh. Oh ya, Dia mesti. coba bertahan juga, kesakitan, terbakar, sudah badan sedang terbakar. Tapi dia tahu kita tidak nampak dia, kan? Dia tidak nampak saya. Terbakar sudah kan? Tiada apa-apa dia bilang. Oh, makin ego lah. Jadi contohlah. berhentilah. Oh iyalah. Tidak apa-apa, tidak guna. Berhentilah. Berhentilah. Oh, dia kasih psycho balik. Psycho. Oh, pandai juga Oke, dong ni. saya ambil satu kesempatan ini. Saya mau highlight kelebihan manusia berbanding jin. Oke, pada dasarnya memang manusia tidak boleh nampak jin. Okey. Itu Tuhan cipta, itu bukan kelemahan, itu kebaikan manusia kan. Bayangkan kalau kita boleh nampak, wah susah, kita tak selesa kan. Tidak aman. Itu mengakibatkan pula jin merasa sombong lah. Oh, saya nampak dia tidak nampak saya. Ya. Dia tidak tahu yang itu baik untuk manusia. Ya. Satu peringkat lagi, Okey. jin boleh nampak manusia, manusia boleh nampak jin. Okey. Contohnya Bomo nampak jin, jin pun nampak. Ya. Tadi jin menang 1-0 sudah kan. Okey, ya betul. Sekarang 1-1 kan. Label ketiga, manusia yang hebat, yang Tuhan terpilih kan, yang hebat. Jin tidak boleh nampak manusia, manusia nampak jin. Oh, itu siap. Oh, Apa dalilnya? Antara yang tersohor Nabi Sulaiman lah. Oh, iyalah. Nabi Sulaiman dia boleh switch on off dari dia. Oh. Kan Wah. di akhir Ya. akhir Nabi Sulaiman sebenarnya jin tidak nampak dia. Kan ada dalam ayat Quran, kalaulah mereka mengetahui, tentulah mereka tidak mengizinkan mereka dihina, membikin berpuluh tahun. Betul. Oh, I see. If you want to know, Sulaiman is Solomon in the other story. I see. Solomon, Alright. Okay, makes sense. Itu contoh, dan ada juga manusia lain yang dia boleh switch diri dia. Jin tidak boleh nampak. Ketika itulah nanti orang-orang beginilah antara yang jin respect. Jadi orang-orang begini boleh tolong kalau kes-kes yang tadi. Ya, macam Saka tadi. Coba Saka bayangkan. Kalau orang itu misalnya jentik jin itu. Siapa jentik saya? Siapa jentik saya? Dia. Baru jentik. Tentulah nanti jin ini dia cepat respect tau. Dia suka yang kagum kan. Dia kagum orang itu baru dia akan ikut. Dia akan respect lah. Jadi contohnya kalau orang itu cakap, oke, tinggalkanlah dia. Nanti kamu kawan dengan saya bimbing kamu. Dia akan tinggal lah. Batal perjanjian Saka tuh. Begitu. Tapi kok saya akan bimbing Tapi kamu. mau cari orang begitu masalahnya. Ya, kan? betul. Kira gifted sebegitu tuh susah mau carilah. Bukan Betul-betul yang kaleng-kaleng. tinggi dia punya anulah. Alhamdulillah saya pernah jumpa orang begitu, dan Sabah, seorang Sabah kan tuan? bukan orang Sabah. Dan sudah almarhum. Okey. Dan alhamdulillah, mudah-mudahan Allah merahmatinya. Beliau lah yang banyak membetulkan kepahaman saya tentang jin ini. Kebanyakan yang saya cerita ini pun daripada didikan beliau lah. Okey. Wow. Jin. Jadi saya bersyukur. Okey. Pemahaman saya, dia berjaya memberi saya kepahaman dari segi perspektif sains, dari perspektif agama. Dari perspektif mistik. Tapi sebelum kenal dia ni, saya dulu mistik lah. Gitu. Apabila kenal dapat diperbetulkan lah. Saya suka belajar sana sini. Ya, betul-betul. Kan? Jadi, alhamdulillah lah.
dengan adanya pengalaman dalam bidang yang mistik bomo, duku, mistik, sains, rohani ini bila digabungkan kita dapat suatu dimensi. Sebab itu Tuan perasan selama kita bersidang ini saya tidak pernah memperkecilkan betul. bomo, sebab saya tahu juga. Iya. Cuma itulah saya kata, kalau mau kuat cari yang lebih kuat. Semua itu kuat tapi ada yang lebih kuat. Betul. Daripada kita mau pilih yang kurang kuat, ambil yang paling kuat lah. Iya. Paling kuat adalah rohania. Penciptanya. Rohania. Tapi susah mau dapat. Betul. Tapi boleh dapat. Ya. Wow. Tuan mungkin boleh gambarkan sedikit sifat-sifat jin pula. Jin lah. Sebab kalau budak-budak dorang ingat yang warna biru tuh. Aladdin. Genie in the bottle. Alamak. So 3 wishes. So ada orang cakap kalau pokok-pokok besar itu tempat orang tinggal, pokok-pokok ara, tempat orang tinggal, bukit-bukit, bukit-bukit, Semak Samun, dan kita tidak tahu macam mana alam dorang. Kita tidak juga bilang mau minta-minta dan sebagainya, itu dorang punya bahagian lah, dorang punya boundaries yang kita tidak mau sentuh lah. Tapi Tuan tahu macam mana? Contohlah di alam kita ni, di mana dorang ya? Tuan cakap tadi paitan, tadi kan hutan dan sebagainya. Oke, itu memang ada. Allah SWT pun ada gariskan dalam Al-Quran tempat-tempat yang biasa mereka tinggal kan, dalam hutan, dalam gua-gua, dalam cabang-cabang sungai-sungai bercabang. Itu contoh lah. Tapi itu tempat tinggal orang khusus. Kalau tidak, sebenarnya mereka itu merayau-rayau juga kan. Dorang pergi Pekanbaru kan juga, Pekan Lama. Mestilah kan, soalnya dia kertas yang bawa orang bilang kan. Sekarang pun saya rasa mereka ramai mendengar dan mereka suka dengar info-info kan. Kita pun tidak kembang-kembang juga lah. Kita tidak, welcome to the studio. Gitu kan. Gitu. Selamat mendengar. Selamat mendengar. Kita tidak blame orang. Bahkan mudah-mudahan selepas ini manusia akan lebih beretika, berakhlak. Betul. Ada satu case lah kan. Ada kawan nih kan. Dia jumpa kawan saya lah. Saya tidak pandai, saya pakai cerita kawan ya kan. Ini kawan jumpa kawan saya, dia bilang saya ada buka tanah di sana di bukit, dia bilang tapi itu driver apa nih? Driver Itachi dia. Susah mau kerja, takut. Menjelma masih takut kan? Jadi kawan saya bilang, yang di itu dia bilang, terus kawan saya macam boleh nampak terus kan. Yang di ada gaung-gaung itu, yang ada pokok, ada lepas itu ada pokok-pokok begini. Iya dia bilang. Betul kan tuh Tuan? Betul dia bilang, yang kawan dia mengadu itu lah. Yang kawan satu tuh dia saja ataupun dia memang betul nampak lah. Oke. Jadi dia beritahu beginilah, dia bilang itu tanah kawasan dorang, tapi tidak apalah kamu sudah buka yang lain. Kamu jangan kacau yang kecil saja tuh, disebutlah lebih kurang 10, macam lebih kurang besar bilik ini saja. Tinggal tuh jangan kacau. Dia bilang oke dia bilang. Jadi lama sudahlah, dia sudah mengadu. Tiba-tiba satu hari mengadu lagi kawan tuh kan. Dia bilang datang lagi balik, dia bilang lagi teruk nih siang malam pun. Kawan tuh bilang sebab kamu sudah yang itu pun yang kecil begitu pun kamu sudah buka kan. Senyum-senyum dia. Iya dia bilang. Alamak. Jadi maksud saya cerita nih, itulah manusia. Manusia ini tamak, mau cakap lah, suka melanggar. Tamak lah. Padahal kawasannya sudah berpuluh ekar. Yang disuruh tinggal cuma lebih kurang 10 kaki persegi saja. Pun kau kacau juga kan. Jadi hati-hati lah. Kawan saya itu pun tidak lagi lah. Dia tidak geram lah, tidak membantu lah. Gitu. Kalau dia bantu lagi, sebab dia bantu tuh dia komunikasi jarak jauh ya dengan penghuni sana. Dia kasih. Oke lah, kamu nak kena kacau lah tempat kamu saya ni. Saya sudah bagi tahu dengan si Anu ini yang itu. Jadi kalau dia tolong lagi. Iya. Jin tidak respect sudah dengan dia. Betul. Kau ni memihak pula, begitu pula kan. Tidak respect. Jadi hati-hatilah. Jin ini yalah ada sisinya begini, negatif positifnya, tapi dia jenis yang gentleman juga. I see. Jadi hati-hati, dia ini mudah juga mendendam, mudah menuntut janji lah. Jadi kalau kamu janji begini tiba-tiba di dalam kesempatan ini juga saya ingin mengungsi sedikit lah. Katakanlah kalau di rumah kita itu memang ada sesuatu yang kadang-kadang menjelma, itu menunjukkan mereka tidak puas hati itu.
Oh. Syukurlah baru dia menjelma, tidak terus membantai kan. Aha. Jadi beginilah Seramnya. langkah pertama lah kan. Mhm. Langkah pertama cakap saja. Oke, minta maaf. Mungkin kamu lebih dulu di sini. Tapi kita ditakdirkan bersama. Macam Oke. lagu pun ada juga sih. Kami berusaha lah, kami janji yang kami tidak terlampau bising, tidak terlampau apa-apa yang mengganggu kan. Jadi kamu pun jangan lagi kacau. Kita sama-sama apa ini hidup masing-masing. Harmoni lah. Insya Allah. Insya Allah dengan itu saya boleh settle tuh. Tak perlu lah terlampau itu macam-macam. Saya percaya tuan sebab kan orang-orang tua-tua lah selalu nasihat begini kalau ada berlaku apa-apa dia bilang dia selalu macam saya pengalaman saya masih kecil juga saya pidato bila ada macam saya dah tahu lah ada gangguan kan masa tu kah ada atau apa dia cakap dia bersama-sama ambil dia sepikirai dia baca Al-Fatihah lepas dia bilang janganlah kamu kacau, kamu baliklah. Lebih kurang gitu kan. Orang-orang tua kan gitu kan. Baliklah kamu, janganlah kamu kacau ataupun apa bukan dia pernah berlaku beberapa tempat juga yang janganlah kacau, ini kami punya kami pun tidak mau apa-apa sama kamu. Janganlah apa. Lebih kurang gitu So, saya rasa aku pun pernah dengar yang macam orang-orang tua ni yang janganlah kamu kacau ataupun contoh lah. Ini berlaku yang ada satu trip ke Magandai lah. So trip ni adalah trip VIP untuk ke sana. Ini saya tidak sebut siapa lah. So apabila sampai di pertengahan tu, dia orang stuck terkubur di sungai lah, kan? So bila dia stuck di depan, yang belakang pun dah dapat jalan sudah. Sebab you know the road di Magandai macam mana kan? Iya. Teruk juga tuh. Ya, so apa yang berlaku? Dia orang adalah yang polis dari Semenanjung sana yang cuba baca-baca juga dan sebagainya. Masih juga tidak dapat keluar dan tembus daripada itu becak dan sebagainya. So bila dia orang cek, rupanya dia orang bawa daging tuan. Dia orang bawa daging dalam tu untuk bagi orang kampung lah di sana. Iya. Dan ada orang terfikir macam, ya kan kita orang tua-tua dulu bilang jangan bawa daging jalan jauh, jangan bawa sebelah malam apa semua kan. Nanti diminta gitu kan. So the whole daging yang banyak tuh, dorong let go. Dorong let go dan ada orang-orang tua yang berikutan sana dia bilang, kami limpas dulu lah, kami pun mau tolong orang susah di sana. Dia bilang kami pun mau berkomuniti di sana. Minta izin lah. Kereta keluar dengan mudahnya. Wih. Wow. Dan semua kereta dapat limpas di tempat dan trek yang sama, dia orang dapat limpas. So tuan kita, kita sudah sampai di hujung penghujung. Tapi saya mau tanya tuan, kalau tuan mau tambahan sikit lah apa-apa kalau ada yang mungkin kita lupa untuk sharing, ada tambahan ataupun kita sudah cover semua. Sebenarnya panjang cerita ni, banyak kalau kita pecah-pecahkan saya rasa akan sampai ke jam yang seterusnya. Itulah kalau ada tambahan-tambahan pendidikan ataupun tips-tips tertentu, tuan. Banyak lagi sebenarnya yang aras-aras tinggi punya, tapi itu kita tidak boleh cerita. Betul. Sebab kalau saya cerita sama ada saya yang dapat serangan atau tuan puan yang dapat serangan. Lama. Ya, sebab benda-benda yang sensitif lah bagi orang. Sensitif bagi orang dan tidak perlu. Kita tujuan kita hari ini cuma untuk kita saling mengenal alam masing-masing dan supaya mereka respect kita pun dapat tunjukkan akhlak kepada. Iya. Sebab manusia ini memang diamanahkan untuk memberi contoh teladan kepada bangsa jin ini. Betul. Jin ini suka mendamping manusia, dengar apa yang kita baca. Bahkan ada yang suka ikut-ikut kita beribadah. I beribadah. see. Suka tengok-tengok kita lah. Jadi walaupun kita tidak nampak mereka, mereka nampak kita. Tapi insya Allah ada masa tertentu kita boleh nampak mereka, dan kalau makam kita lebih tinggi, mudah-mudahan kita nampak mereka tidak nampak kita. Wah, itu mereka akan respect kita lah. Sebelum kita berakhir tuan, saya mau cerita sedikit benda lah. Ada satu kali ni kan, saya solat, bahu saya tertepuk tuan. Tapi saya tahulah tidak orang di sebelah kiri kan saya, jadi saya teruskan saja. Yalah, saya pun dia suka tuh, dia mau ikut-ikut. Jadi kita sebagai manusia itulah berusaha kita memberi akhlak yang baik kepada orang. Kan? Contoh kepada orang lah. Kalau andai kata terbuat silap, minta maaf. Anggap saja mereka itu manusia. Iya. Yang mempunyai diplomasi lah. Minta maaf sebagaimana kita minta maaf dengan manusia. Itulah kan.
Tapi jangan pula kita terlampau taksub dengan mereka sehingga kita Sembah ataupun superior kan. Ataupun menjadi hamba kepada orang pula kan. Okey, betul. Jangan. Okay. Dan satu lagi. Ya. Please tuan, Ini tolong share. antara pesan ada jin berpesan lah. Terutamanya ada orang Islam nih yang menganggap jin ini kadam ayat itu kan. Kalau dibaca nanti datang boleh disuruh-suruh kan. Oh, jin tuh bengangnya tuh. Ya. Dia Semua bilang kok anggap pula begitu. bukan begitu itu dia kata. Kami ada datang sebab kami minat ayat yang sama. Macam contohnya macam kita kan ada ayat yang kita minat. Contohnya ayat Wadduha. Dia pun jin pun ada minat itu. Sama minat. Kadang-kadang boleh tolong menolong. Tapi jangan pula kamu silap. Dia ini kadam ayat ini kalau saya baca dia datang saya suruh. Itu salah itu. Konsep itu salah. Jadi ada jin itu bagi tahu tolong pesanlah kepada yang manusia-manusia ini. Berhati-hati dengan ayat Allah. Jangan sampai diangkat rahmat, kipara pula yang turun dia kata. Begitu. Malu kita dengar kan. Terus kita malu karena terbiak oleh jin kan. Iya kan. Betul juga. Jadi mudah-mudahan slot ini dapatlah. Tidak, bukan semestinya apa yang saya cakap ini betul, banyak hilapnya, tapi mudah-mudahan boleh menjadi alternatif untuk kita menyemak balik kepahaman kita kan. Dan mudah-mudahan bermanfaat lah. Tapi saya ini copy paste aja nih, saya ini penyelidik saja. Iya betul, faham. Penyelidik saja, jangan pula ada yang disclaimer ya. Mau minta tolong kapan dah saya pandai nih. Iya. Saya copy paste saja. Iyalah, apa pencarian tuan dan pengalaman tuan. Pengalaman saya jadi driver kepada orang-orang yang pandai. Tolong tengok itu sajalah. Jadi saya copy paste, saya share saja. Baiklah tuan, satu sharing yang sangat bagus. Podcast ini sangat-sangat orang bilang bermanfaat. Moga dijadikan orang bilang ilmu dan juga diambil secara positif lah. Ya betul. Dan saya harap juga dia memberikan pendidikan kepada yang mungkin menganggap mungkin yang sudah salah sikit lah anggapan mereka terhadap jin, dan saya rasa diorang pun bersetuju. Diorang ini cakap pun bersetuju kepada apa yang kita sharing kita, dan kita dengan penuh respect juga, kita tidak mau langgar boundary dan agenda mereka. Ya, betul. Dan semoga kita sentiasa dilindungi daripada yang tidak baik-baik lah, begitu kan Ken? Ya betul. Jadi sampai di sini saja podcast kita pada hari ini. Saya berikan peluang kepada Kenny to say whatever you want to say. Untuk Tuan Andod dan kepada pendengar kita. Malam ni saya terbuka mata lah. Banyak benda yang saya sangka betul sebenarnya tidak berapa betul, bukan salah. Dan memang I hope pendengar enjoy this as much as I do. Saya sangat-sangat bukan terhibur, tapi mendapat banyak manfaat dari sini. Betul. Ya, jadi saya sangat berterima kasih dengan Tuan Andod lah. Yes. Saya harap ada episode yang seterusnya lagi. Next episode kita cerita pasal emas lah. Takut tau. Macam takut sikit-sikit cerita pasal jin. Tapi dari saya sendiri dan wakil daripada producer juga ingin mengucapkan selamat, orang bilang berterima kasih lah kepada Tuan Andod ni. Bagi saya ilmuwan lah. Saya suka betul duduk sama dia ni cerita. Kalau betul the rank kalau dalam kita punya kerja dia lebih tinggi dan sebagainya. Tapi dia santai dan sebagainya. Sangat. Ya, dan bagi saya mau panggil lagi dia next time, kita mau cerita lagi benda-benda lain yang cerita-cerita dia. Betul. He's a storyteller which is selain dari bagi hiburan, dia bagi good content lah. Good feedback and good orang bilang information kepada pendengar dan kepada kita sekaligus. Tuan Andod, last word from you Tuan Andod. Okey, saya juga terima kasih kerana diberi peluang ni. Sebenarnya saya tidak mau orang tahu tentang saya. Tapi saya respect dengan podcast ni. Jadi saya hadiahkan konten ini untuk Alhamdulillah. Hadiahkan. Mudah-mudahan konten ini baik untuk kita manusia, baik juga untuk jin. Betul. Jadi kepada jin-jin yang ada di sini atau di luar sana, selagi Anda belum berstatus iblis atau syaitan, selagi Anda masih ada masa dan hayat,
marilah kita beriman kepada Allah SWT. Marilah. Ya. Oke. Insyaallah. Sesungguhnya kita manusia dan jin ini dicipta untuk beribadah pada Allah. Betul. Mudah-mudahan Allah merahmati kita lah. Jadi lagi satu, jangan ganggu-ganggu lah kan manusia. Maafkanlah mereka kalau mereka terlanggar kata apa, mereka itu tidak nampak, tidak dengar. Tuan-tuan, tuan-tuan boleh nampak, jadi tuan-tuan lah yang minggir. Betul. Di seandainya ada yang memang keras kepala, berpada-padalah kepada manusia lah kan. Ini macam bercakap dengan takutnya. Iyalah. Jadi bagi pihak respect manusia, lah. bagi pihak manusia khususnya manusia di Kota Merudu. Iya. Tolong jangan kacau. Buat baiklah kepada manusia. Tolonglah manusia dalam perbuatan yang baik lah. Oh iya betul. Iya betul. Oke. Terbaik. Thank you banyak tuan. Thank Sampai you. di sini je podcast kami ini. Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh Kinamas Auto Beaufort. Ya, dan Kinamas Auto Beaufort ada buat perjanjian juga, tapi adalah loan lah, high purchase lah. Okey. Ya, cash pun boleh juga. Jadi hubungi mereka di 016 803 2368 ataupun DM diorang di Instagram atau Facebook di Kinamas Auto. Dan untuk mengetahui dengan lebih lanjut lagi, bolehlah terus ke www.kinabalupodcast.com. Dan sampai di sini saja. Saya Ricardo. Saya Kenny. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Ciao, Cin. Ciao. Ciao, Bella. Ciao. Hai Badis. Hai, saya Fikri Bakar. Dengarkan saya di Kinabalu Podcast. Podcast nomor 1 di Kota Kinabalu, Sabah. Yeah.